I dey find out say my mama don dey make love with me since when my papa die. You dey find out say your mama don dey make love with me since when my papa die. You dey find out abi you dey make love with your mama since when you She dey make love with me, like, she tell me say me and my papa resemble well well. Say my dick sef dey like my papa own. All those kind, all those kind thing. Your gbola dey like your papa own. All those kind thing my mama dey tell me. But me, Wait, you sure say this person na your mama? Na my mama, my mama wey born me. Now I dey tell you, no be say na my stepmother, my mama. I accept. Na my pikin na. Wetin come concern you for the matter? Eh? Na my pikin. Wetin come concern you for the matter? As na your pikin, you know me say you get right to do. Wetin come concern you for the matter? You know me say you get right to do am anytime you wan do am, mama. Mama, this pikin no dey follow you dey go house. Make we dey go house. He no dey follow you dey go house. Na your pikin. No be my pikin, but Na my pikin. Mama, Na your pikin. You need to understand the fact say wetin you dey do dey very wrong. Na my pikin. Make we dey go house. Why you come dey wipe your own pikin? Make we dey go house. Why you dey wipe your pikin? He resemble him father, and everything like and look like him father. He resemble him father, and I like am. Na my son. So I only want the best. Wetin you come? What's up, ladies and gentlemen? Tell Mr. Black, whatever right here, I'm with this young man. Senior man, what's your name, sir? My name is Berry. Berry. Yes. Strawberry. No, Berry Wireless. Blackberry. Yes. Okay, Berry Wireless. Yes, yes, yes. You don't get wire for your body. You just dey wireless. Where Berry Wire Wire. Can I call you Berry Wire Wire? Yes, yes, that is good. Guys, today I'm right here, I'm with Berry Wire Wire. He actually came to me very serious. Wetin tell me burst my head. But I still dey try. I never still wan believe say na your own mama you dey talk about. Shey you get? But I go like make you talk by yourself. Shey you get? So that they go hear from you. Make we know wetin dey sup and how we fit take help you solve the issue. Bro, na my mama o. Ever since wey I dey more younger, my mama, I dey find out say my mama don dey make love with me since when my papa die. You dey find out say your mama don dey make love with me since when my papa die. You dey find out abi you dey make love with your mama since when you She dey make love with me, like, Since when you dey small. Yes, since when I dey small. So when I don come reach all these 18 years dem, I come realize say wetin she dey do na very bad thing. So I come gas to dey stop her for wetin she dey do. Even when I dey go meet girls for school sef, my mama dey stop me. Like, as I be handsome guy, like, you see me na guy, I dey go meet girls sef, my mama dey stop me say make I no Like, she no wan see you around girls at all. She no wan see me around girls at all, at all. Wait, I dey try believe wetin you dey talk, but I still dey get small doubt. Say na, say you dey talk say your own mama. Wait, this woman, you sure say na she born you? Bro, na this woman na im born me na. Me before I go come tell you this kind thing for Na she born you. Na your own mama dey make love with you. Bro, I dey tell you this kind thing. I no go come lie give you na. I no go lie give you. Na my mama dey make love with me. Guys, I never know how to believe this talk, but still yet, let's just keep going. Continue. Based on say my mama, she tell me say me and my papa resemble well well. Say my dick sef dey like my papa own. All those kind, all those kind thing. Your gbola dey like your papa own. All those kind thing my mama dey tell me. But me, Wait, you sure say this person na your mama? Na my mama, my mama wey born me. Now I dey tell you, no be say na my stepmother, my mama. So, like this now, wetin you want make I really help you do now? I want make you help me call my mother, follow her talk, follow her, because me, I no fit do this kind thing. I no go fit. You don tire. I don tire for this kind thing. It's not really making sense. If na really true, but if na really true, it's not making sense. Shey you get? It's not really making sense. Bro, you gats believe me. You do that kind of thing. You gats believe me. No, I dey believe you because e no dey easy to come outside to come talk this kind thing about your mama. If not be actually true, e no really dey easy to come talk am. Shey you get? Na my mama, I know my mama. She dey make love with me since when I dey more younger. She no dey even allow me near girl at all, at all. Even when I dey school sef, she go come visit me for school. She no go gree go back. She no gree go back. She no go gree go back. She go want make me and her dey make love. For school where I dey sef. Guys, this is serious o. I never know how best to explain this, but I feel the only thing to do right now is to call your mother out. You get her number, abi? Yes, I get my mother number. You give me her number after now. Make I call her out. Make we hear from her. Whether na she be your mama, whether na she, whether everything, like, when she call me, you go just repeat some of the things you don tell me for her present. No problem, no problem. Make I hear from her because I no fit just, I believe wetin you dey talk, but I no fit just judge from wetin you just dey tell me. Shey you get? I need to hear from my mama and why she dey actually do that thing. Shey you get? So that, guys, let's just keep watching the rest wey go sup, because I no even know wetin go sup. Na my pikin, I no fit do that kind thing. No fit do that kind thing. I no fit do that kind thing. Na my pikin. So wetin you dey do here? So you get mind to come outside to come tell people about, eh? Mama, na lie I dey talk, mama. Come, make we go house. Mama, na lie I dey talk. Mama, na your pikin sef. No be my pikin na, but Na your pikin sef, e concern you. Na your pikin. Mama, you dey wipe your own pikin, yes or no? I no dey do that kind thing. You no dey do that kind thing. I no dey do that kind thing. This pikin say Since the papa die, na you don dey wipe am. 9 months. Eh na. Na my pikin, na my own pikin. You know say this boy na pikin wey you carry for 9 months. Na you dey wipe am. No, I no dey do that kind thing. Your own pikin mama. I no dey do that kind thing. Jesus. Make we go house. Mama, mama, you dey lie, mama. Make we go house. You dey lie. Mama, wetin you wan carry? This pikin say, so Kata say you even go visit am for school. You no go like go house. Eh. The thing wey dey there be say when him papa die, nobody to console me. Na only me and him dey the house, and him resemble him father. Eh, wetin go happen? As he resemble him father, wetin go happen? I only love am as my son. You only love am as your son? I love am as my son. And you no dey wipe am? I love am as my son. You no dey wipe am? You dey wipe am? Abi you dey wipe am? Abi you no dey wipe am? Eh. Na my son. I only love am. I dey protect am from other girls. Protect am from other dangerous girls. Na im be the thing. I love am as my son. Mama, your pikin say you dey wipe am. I dey take care of am. Eh, you dey wipe your pikin. Okay. All those no be your duty as a mother before. All those na your duty normally na. Wetin I dey ask you now be say your pikin don come outside to come tell us say since when e dey younger, talk by yourself na, you man talk, talk. Mama, mama, as you don know this thing na, mama, you don know this thing. Na he say since when he dey small, na you don dey make love with am. Eh, I accept. Eh, na my pikin na. Wetin come concern you for the matter? Eh? Na my pikin. Wetin come concern you for the matter? As na your pikin, you know me say you get right to do. Wetin come concern you for the matter? You know me say you get right to do am anytime you wan do am, mama. Mama, this pikin no dey follow you dey go house. Make we dey go house. He no dey follow you dey go house. Na your pikin. No be my pikin, but na my pikin. Mama, na your pikin. You need to understand the fact say wetin you dey do dey very wrong. Na my pikin. Make we dey go house. Why you come dey wipe your own pikin? Make we dey go house. Why you dey wipe your pikin? He resemble him father, and everything like and look like him father. He resemble him father, and I like am. Na my son. So I only want the best wetin you come want? I dey protect am from other bad girls. Eh, why you be dey wipe your pikin? Na im be the question wey I dey ask you. He resemble him father. So na why you dey wipe am? Anytime I see am, he look like him father. As if na him father na him appear to me. Just like that. No be any other thing. So na why you dey wipe am? I no wan harm am. Na why you dey wipe am? But na my son. You know the amount of harm wey you don cause, wey you don cause to the pikin as you dey wipe am so. Na your pikin. Eh? Wetin concern you for the matter? You see where mama and pikin take dey make love before. Wetin concern you for the matter? Eh, mama. Make we dey go, Junior. Eh, see, as far as I'm concerned, Mama, I no dey go anywhere. Eh, mama, this matter na, see, this matter na already come our table. Mama, see, mama, see, listen to us. Listen to me, mama. See, this matter don come our table, shey you get, and a lot of people already dey aware. And besides, see camera dey, we dey video everything. Eh, as far as I'm concerned, this pikin no dey follow you dey go house, and if you say you wan still decide say na wetin dey your mind you wan do, eh, we go fit still arrest you. When you don reach station, you go write statement say na your pikin, whether no be government pikin. Say na your, say. Arrest me? Yes na. For my own pikin? Yeah, we go arrest you na. Why? Why you dey spoil this pikin future? Spoil am? Yes na. You know say na spoil you dey spoil this pikin so. How? Why you go dey wipe your own pikin? How? Eh? Of every man wey dey this world, na your own pikin, your own pikin. For my own pikin? Pikin wey you born. Na your pikin. Well, na the same thing I dey talk. I say when the matter don reach government, Junior, come, make we go. Make we go. You go ask them whether na pikin. Junior, come, make we go. Bro, bro, mo dey comot here. Junior, come, make we go. Junior.